سوف نقوم بدراسة مميزات ثنائي قطب نشيط اللي هو العمود طابيل. إذا كيف ما كتلاحظوا سوف نقوم بإنجاز هذا التركيب التجريبي. دونك عندنا مولد UPN, résistance de protection de la pile et un rhéostat, donc et aussi un ampèremètre et un voltmètre. اذا بالنسبه لهذا القياس ديال التيار شده التيار والتوتر غادي نستعملوا une interface GLX avec un capteur de tension intensité. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا فولتاج كابتور دو تونسيون، كيف ما كتلاحظوا هنايا courant. Donc هنا الكورون. Donc bien sûr il faut respecter la polarité de branchement de capteur. Donc et aussi donc ما يمكنش نفوتوا 1 امبير بالنسبه لو كورون ماكس ديال الكابتور هذا اللي هو pour ne pas endommager ce capteur. اذا كيف ما كتلاحظوا استعملنا لا بيل. إذا الريوستا pour changer la valeur de la résistance. Donc on va commencer de la plus grande valeur de rhéostat, et aussi on va brancher le tout avec l'ordinateur, un PC, donc pour traiter les données sur ordinateur. Donc il faut إذا كيف ما كتلاحظوا هنايا on va représenter la tension en fonction de l'intensité. Donc on va commencer l'acquisition ici, démarrer. On va changer la valeur du rhéostat en même temps. En même temps on va diminuer la valeur de rhéostat. On va directement. Donc la valeur ajoutée de l'utilisation de l'interface de l'examen هو انه تربح الوقت في التراساج ديال لا كورب او ميم طون كيعطينا ديريكتومون لا بريسيزيون بالنسبه لي فالور اي اوسي لو غراف. اذا غادي on va commencer ici l'acquisition, démarrer. Donc كيف ما كتلاحظوا arrêter. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا on va ajuster l'échelle. Voilà. Donc تعطينا لا كورب. Donc ممكن نديروا لا سيليكسيون ديال هاد لي بوين اللي هما دونك هاد لي فو ميزور هادو. دونك ممكن نديروا لا سيليكسيون. supprimer. Donc on va supprimer les valeurs qui. Et donc on va obtenir la courbe. إذا كيف ما كتلاحظوا هاد المميزة عبارة عن دالة تآلفية. donc c'est une fonction affine de pente négative. donc غادي نشوفوا هنا on va sélectionner واحد la partie. إذا نديروا régression linéaire. voilà. وغادي نشوفوا هنايا بالنسبه لي دوني اللي عطانا هنايا. اذا هاد الداله تكتب على شكل UPN égale AI plus B. donc c'est une fonction affine. donc A c'est la pente de la droite et B l'ordonnée à l'origine. donc إلا جينا نشوفو هنايا دونك بي إيكالا بي لوردوني à l'origine. دونك هو هذا. دونك لقينا فيه تقريبا 3,92. دونك 3,92. voilà 3,92 et la pente négative moins تقريبا moins 1,98. donc A est égal à donc c'est la pente c'est moins 1,98 et B est égal à 3,82
92. وبالتالي دونك ممكن نلقاو بلي ان لا لوا دوم دي جينيراتور دونك يو بي ان ايغال موان دونك l'unité de A c'est le ohm. Donc بالتالي moins UPN égale à moins RI plus E. Donc voilà, donc ou bien UPN égale au E moins RI. Donc هذا هو la loi d'Ohm بالنسبة لun générateur. Donc بالنسبة ل ICC donc UPN est égal à 0, c'est-à-dire le court-circuit de la pile, c'est-à-dire le court-circuit de la pile. Donc il a la pile comme ça, plus ou moins, et il a donné un fil comme ça, donc il a donné un fil comme ça, donc on va créer un court-circuit de la pile. UPN égale à 0, c'est-à-dire E moins RI CC est égal à 0, c'est-à-dire ICC est égal à E sur R. E sur R. Donc, il y a l'expression de ICC aux bornes du générateur. Donc, si... Et voilà, donc, نتمنى أنكم استفدتوا من هذا الشريط هذا. بالنسبة للتلاميذ ديال الجذع المشترك ممكن يستفدوا من هذا الشريط هذا، وبالتالي كنحصلوا على المميزات ديال ثنائي قطب النشيط اللي هو العمود. وشكرا على انتباهكم، والى اللقاء في شريط اخر على القناه.